Son excellence monsieur le président de la République Fort et Sozinam Nyasingbe. Hiya bagrona me magbonyaya ba yimi atomia fofo procureur de la République bo. Hiya bagbang ne doya ne Novi novimia fofo pasteur Lumovi. Nyato nyafofo Nyanovi, Son excellence monsieur le président Fort Nyasingbe mbagbon de kenya. de kuku no Bo mi an novi de bak betan. Ni an novi de keton Moiz Amenyon Zehouto. E le prizon le chevye. O fo, me ma bi yo sou koukou de deme. Sou boubou to kou e deme. Ou e nyi togo djouklo la. Ou e higya chan, be aklo togwa. Ekpe mou kamon le blon. Ou ou chan, ou e le founan, ou e la zipe ame. Ou e ne koukou aswa me de ya. Ou aswa nan me ane batwen. Gake chwa, mou nyan, le, le, le nyan nyan menan be nan ni an novi mi an fofo. pastɔlumɔvi yé lé deke be moisa me nyɔ ze wu tɔ a tú nyɛ n do pɔrɛpɛpɛ pɔrɛpɛpɛfɛ yɔ nukomunyɔ wɔ ame de ŋu gblɔ ne o wa gake tso a gaɖɔ wo mɔ wo nua ba nana bo la do nu yi nyare me ee miatɔ mía fofo mía nɔvi pastɔlumɔvi mo lé de kuku nɔ yésu ko sugbɔna ma wo ko le sugbɔa nugbe nɔ wo be n' ame de be ya do o nu kpɛnŋa ŋgba dɔn to na mɛ o a dɔn to na mɛ ana suesɔg

wo le kplɔ togoa nkame o le gblɔn wa ngba do to funɔ ngba do to funɔ o ma nɔ gbe di a nɔ zɔn meŋ le réseau social wo di a nɔ gblɔ yeyi nɔ hɔn vita gbɔ kuku boɛ nya a nɔ demii tia mo ko wo le kplɔ togoa wuami agbava sois vieux o be ye o le yi lɔn amɛ n'o le mien mu ka mɔ mu ka mɔ ni le go y'a amesiame ne y'a assumer n'o ye responsabilité ye mi bɛ mi le réseau social wo di ye gba mi le ponponpogba wolo ɲamɛnyin kama o le po mi kuwa mi y'a po mi le ɔɔ nugan de ya evibakulo sonolaxɔmena mi lo kɛngbɔla sikandarawo yovode yoo le wo fikɛ yoo le wo azun dukplɔla azun prokirɛ de la repiblike azun premier ministre azun togobɛyi armea parce que ne le tɔnɔ bɛ yen gbadza yitogo wa o le bile do koyo lo minɔ ne wɔ nɔn na mɔ zun ɔn na prokirɛ kɔ mɔ zun ɔn na ne yigba ti tia ɲɛ ka plebie e be wale yi lo mɛ ha ye gɔn me ye nyemu le see o kuwa mine kuwa bua dukplɔtɔ so n'a s' il en est le monsieur le président fo nyasiŋgbe sonn est ce n'a

mili ɛdo gavi via ya ɔvi ɖe miɖɛ ku ya pasiwitú miatɔ miafofo mianɔvi pastɔlumɔvi ɖɔnku yesu kò le suba ɖɔnku bible kò le suba n'anwou adimianɔvi ato le prison ló mlɛ dekuku yɛ ló mlɛ dekuku yɛ ba son n'exsell' ame sɛ le president fɔ nyasiŋgbɛ ne enyatefado gbɔ son n'exsell' ame sɛ le procureur de la republique ne nyatefado gbɔ son n'exsell' ansi oubien l'honoral pastɛl lumɔvi ne nyayataba do gbɔ wa miwɛdo de na moisa mi nyɔ nkanji mii n'etowa ngbaja w'ayɔrɛ kowɛ mi wɔ ɛla nyame kowɛ nyame nyue fisia mi be mi le réseau social viideowɔ kuwɔ djolè bisakpoa nyanu okpoɛ bɛ vɔwa aw iya une vie réelle deria une vie virtuelle mi le kpea pa hihia enɔbakudo no togo tukalow tukalow a de kpe ngbajɔdemi na di iye wolo mi sa. Nyanonvi miyafofo, profeseur Orinoko Zinozis Gabyam de Batonou. Mou dakpe lò, mou dakpe nan djouplotwa lò. Son esan, le fon, koukou, wè, M. Moisa, m le prezident, fon nyan singwe lò. Mou dekoukou wè, nou ade myanonvi Moïse ame nyo ato le prizon wè. Mou dekoukou, ozean. Ape yaka, ba bay, tchao.